Хәлыбзиақәа, аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аԥсуа телехәаԥшра 43 шықәса ахыҵит. Ахаҿсахьа ҿыцқәеи ҳаамҭа иашьашәалоу адырраҭарақәеи. Аҟәа араион Ахадара ақыҭанхамҩаҿ иаразы иаԥнаҵаз хықәкылатәи апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иалкаауп жәпроектк. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Абҵара 6, 1978 шықәсазы раԥхьаӡа акәны аефир ахь иҭыҵит аԥсуа телехәаԥшра. Ари ахҭыс ҳажәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара иабзоурахеит. Аԥсуа телехәаԥшра аҭоурых атәы ҳҳәозар, изхысыз аетапқәа рацәоуп. Аханатә ианаадырт инаркны аус зуаз зегьы уи аизҳареи аҿиареи азы рџьабаа акыр ирацәоуп. Иахьагьы ателехәаԥшра аус иацырҵоит аԥышәа ду змоу реиԥш ҿыц еиҵагылаз аҿаргьы. Анапхгара ракәзар, еснагь аҿыц аԥшьгарақәа ирышьҭоуп. Аԥсуа телехәаԥшра иааиԥмырҟьаӡакәа аефир аҿы иҟоуижьҭеи 43 шықәса ҵит. Ари аамҭа иалагӡаны аефир акырӡа аҽарҭбааит, иҭыҵит адырраҭара ҿыцқәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәзеиҭаҳҳәоит аԥсуа телехәаԥшра мышктәи аԥсҭазаара. Есышьыжь аинформациатә ҟәша акорреспондентцәеи аоператорцәеи амш иалагӡаны аредакциа ишьақәнаргылаз, иара убас аиҳабыра ирыдыргало атемақәа еилдыргоит, иҭыхтәу анҵамҭақәа ирылацәажәоит. Акорреспондентцәеи аоператорцәеи адҵа анроулак аҭыхрақәа рахь иццакуеит. Уи аамҭазы ателехәаԥшраҿы иаанхаз усда итәам. Ари ижәбо астудиа хада ауп. Араҟа еиуеиԥшым адырраҭарақәа ҭарыҩуеит. Уажәазы аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» аҭаҩразы. Амҩаԥгаҩ, аоператорцәа, атехникцәа, арежиссиорцәа уҳәа зегьы аӡәыкны еидгыланы рус ргәацԥыҳәаны иазнеиуеит. Ленда Габлиаԥҳа 30 шықәса инареиҳаны астудиаҿы атехникс аус луеит. Лара адырраҭарақәа рҭаҩраан бжьыла аиқәыршәара ахылаԥшра алҭоит. Ашьыжь ҳаауеит, шьыжьбзиа наҳҵоит, ҳаппаратни ҳазҳархиоит, астудиаҿы аҷкәынцәа, аоператорцәа акадрқәа ықәдыргылоит, асасцәа ҳарзыԥшуп, амҩаԥгаҩцәа ааиаанӡа ҳара ҳҽырхианы ҳарзыԥшуп. Аинформациатә ҟәша акорреспондентцәа аҭыхрақәа рахьынтә ианаалак аџьџьаҳәа аус руеит абри ауадаҟны, newsroom ҳәа изышьҭоу. Араҟоуп есыҽны ахәаԥшцәа ирызнарго ажәабжьқәа ахьаԥырҵо. Зус иазҟазоу ажурналистцәа ҭакԥхықәрала иазнеиуеит атекстқәа рыҩра, анаҩсгьы амонтаж аҟаҵара. Сара аурыс редакциаҿоуп аус ахьызуа, аха аԥсышәалагьы анҵамҭақәа аныҟасҵо ыҟоуп. Иахьазы асааҭ 8 рзы сахьӡароуп анҵамҭа. Нас 6 реиԥш сеилгар ҟалап, аха аусураҿ сыҟазаауеит, избанзар иалшоит егьырҭ аҭыхрақәа соургьы. Акорреспондентцәа аамҭа кьаҿ иалагӡаны аефир иахьӡаратәы атекстқәа рыҩуеит, анаҩс урҭ ргәаҭара зуалу аредакторцәа роуп. Машбюро ҳәа изышьҭоу ауадаҟны есымша аредакторцәа рнапы иҵырхуеит атекстқәа жәпакы. Урҭ рырҽеираҿы аҭакԥхықәра ду рыдуп аредакторцәа. Аус иадҳәалоу аҿы зегьы аҭакԥхықәра еицҳадуп. Уи иаанагаӡом корреспондент ихатә ҭакԥхықәра ицуп, мамзаргьы аредактор. Мап, ара зегьы ҳара уск ауп ҳазҿу, убри аҟынтәи аҭакԥхықәра зегьы ҳацуп ҳәа сгәы иаанагоит, иара зегьы еицынаҳагӡоит иахьынӡаҳалшо. Амчыбжь аихшьаалатә дырраҭара амҩаԥгаҩцәа руаӡәк Сима Аргәынԥҳа ахԥатәи акурс аҟны аҵара анылҵоз инаркны аԥсуа телехәаԥшраҿы аусура далагеит. Лара акыр шықәса акорреспондентс аус луан, анаҩс ажурналист илыдырҵеит адырраҭара амҩаԥгара. Иахьазы Сима амҩаԥгаҩи акорреспонденти рус қәҿиарала еилалыгӡоит. Есыҽны ҳара аҭыхрақәа рахь ҳцоит, ауаа ҳрыҿцәажәоит, атема ҿыцқәа ҭаҳҵаауеит, ахәаԥшҩы иҟынӡа инаҳгоит, ҳара ҳусураҿы ихадараны иҟоуп, ииашаны, оперативла аинформациа ахәаԥшҩы иҟынӡа анагара. Ииашоуп, иахьа нас асоциалтә ҳақәа рыла аинформациа аимдара мариахеит, аха убри аан ателехәаԥшра усгьы аԥыжәара амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа телерадиоеилахәыразы иҟам аилкаара иахьа ныҳәоуп, ԥсшьароуп ҳәа. Есыҽны иара аефир ахь иҭыҵуеит. Араҟа аус зуа зегьы ари аграфик иашьцылахьеит, рҭаацәеи русуреи реилагӡара рылшоит. Аиаша шәасҳәап, уи даара имариаӡам. Сара ҩыџьа ахәыҷқәа срануп. Аиҳабы илхыҵуеит 10 шықәса, аиҵбы 4 шықәса, аӡә ахәыҷбаҳча ахь дцоит, аӡә ашкол ахь дцоит. Сара зны аҩны сыҟоуп, саныҟоу саныҟами еиҟароуп, еиҳарак сыҟаӡам, избанзар убасоуп ҳусура шышьақәгылоу. Иазгәаҭатәуп аибашьра анцоз аамҭазгьы аԥсуа телехәаԥшра аусура шаанкыламыз. Иааиԥмырҟьаӡакәа аефир ахь иҭыҵуаз ажәабжьқәа рҿы аибашьра ацәаҳәаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа ажәлар ирзеиҭарҳәон. Ҳаибашьцәа рхырӷәӷәарҭақәа рҟынтәи есыҽны анҵамҭақәа аздырхион ажурналистцәеи аоператорцәеи. Гари Арсҭаа аибашьра анцоз аоператорс дыҟан, иахьазы иара имҩаԥигоит ихатә дырраҭара. Аоператор иусура, ҳәарада, иаҳа, нас, аџьабаагьы ацуп. Уҩроуп, уахьӡароуп, иҭухроуп, уа, нас анервқәагьы ыҟоуп, зегьы ыҟоуп. Операторс аус шызуазгьы, нас сиужетқәа усҟангьы ҟасҵалон, аибашьраан дырраҭарақәакгьы ҟасҵахьан, арекламақәакгьы ҟасҵахьан аибашьра ҟалаанӡа. Занааҭла сара даҽакала уҳәозар, сфилологуп. Уахьтәи аганахьгьы аус зур сҭаххеит, нас убри аҟынтәи иҟасҵеит дырраҭара «Авторивьера» ҳәа. Техникала аума, акадрқәа рыла аума, ахырхарҭақәа зегь рыла рхыԥхьаӡара иацлоит аусзуҩцәагьы. Ателехәаԥшраҿы акыр шықәса аус зуа рԥышәа рымардоит аҿарацәа. Сара сграфикатә дизайнеруп, уажәы ҳпередача ҿыц аус адызуеит, ахьӡ макьана исызҳәаӡом, аха азаставка саҿуп. Аспорт редакциаҿы аусура еилашуеит. Аԥсны ахи аҵыхәеи рҿы имҩаԥысуа аспорт хҭысқәа ирызку адырраҭара абраҟа еиқәдыршәоит. Схәаша адырраҭара «Аспорт адунеи» аефир ахь иҭыҵуеит, уажәы амонтаж ҟаҵара ҳаҿуп, ҳҽазҳархиоит, астудиаҿы ҳаҽҭаҳаҩуеит, нас аҵыхәтәанынӡа, ахәылбыҽханӡа ҳусура наҳагӡоит. Асааҭ 9-10-нӡа. Аинтерес аҵоуп, унапы злакызаалакгьы, иара уара ианугәаԥхалакгьы, хымԥада, аинтерес аҵоуп, еиуеиԥшым атемақәа, нас аспорттә атемақәа. Иахьазы аԥсуа телехәаԥшра аефиртә аамҭа еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит. Ателехәаԥшра арежиссиор хада Давид Аҩӡба ишазгәеиҭо ала, аефир ахь иҭыҵуа анҵамҭақәа, адырраҭарақәа уҳәа еиуеиԥшым, урҭ рхаҭабзиарагьы аҽаԥсахуеит. Я не так давно приступил к должности главного режиссёра на АГТРК. Ну, АГТРК, собственно говоря, это была та организация, с которой у меня было связано, ну, более 25 лет, наверное. И так или иначе я всегда следил за теми тенденциями, которые появлялись на АГТРК. Сейчас можно смело сказать, что АГТРК достаточно хорошо освещает общественно-политические события в рамках новостей, ну и более того, есть достаточно большое количество разнообразных тематических передач, которые также освещают жизнь в нашей стране, и за этим приятно наблюдать. Тенденции в современном телевидении динамично меняются, и я надеюсь, что мы тоже будем им соответствовать. Иахьазы аԥсуа телерадиоеилахәыра анапхгара ирымоу агәҭакқәа рацәоуп. Адырраҭара ҿыцқәеи апроектқәеи реиҿкааразы астудиақәа реиҭашьақәыргылареи техникала реиқәыршәареи уҳәа аусурақәа ирҿуп. Убри аан ателехәаԥшраҿы акырӡа азҿлымҳара зырҭо акы акәны иаанхоит ахатәы бызшәа. Шамахамзар, аԥсуа телехәаԥшраҿоуп абызшәа азакәан, аҳәынҭқарратә закәан иқәныҟәарц иаҳа напы ахьадыркыло бызшәа сгәы иаанагоит. Егьирахь абызшәа даараӡа игәыгәҭажьуп. Аха абри азҵаара аӡбараҿы ҳара ҳзыбжьагылоу акоридор ҳәа уҳәар ауеит, даараӡа иҭшәоуп. Избанзар, ганкахьала абызшәа амч ҳарӷәӷәароуп, ахархәара иаҳа-иаҳа иҳаррацәароуп, даҽа ганкахьала аинформациа ахаҭабзиара иагҳмырхароуп. Убри даараӡа иуадаҩуп. Насгьы аҳәынҭқарраҿы ацәажәарақәа ахьыҟоу, аиԥыларақәа ахьыҟоу, абарҭ ахҭысқәа иҭаҳхуагьы зегьы ахьыҟоу, абызшәа ахархәара шаҟа имаҷу аҟара, ателехәаԥшра аусура абызшәа аганахьала даараӡа ихьысҳахом. Убри аҟынтәи зны-зынла имхәыцӡакәа иҟоуп ҳара ҳҿы имаҷымкәа ауаа ишҿанагало зҳәо. Саҭамзааит ирӷәӷәаны имчны исҳәоит, аха ишҿанагало зҳәо. Зны-зынла интернет аҿы иҟоуп, ҳусура еилызкаауа ыҟоуп, аха иззеилымкаауа шьоукы-шьоукы апровокациақәа ҟарҵоит. Аԥсуа телехәаԥшраҿы аԥсуа бызшәа ахархәара маҷхеит ҳәа, убри даараӡа иџьоушьоит, избанзар, ауаа ахшыҩ рырҵара сҭахӡам, аха ателехәаԥшра иналаршә-ааларшәны акәымкәаны, аԥсуа телехәаԥшра иацклаԥшуа, лассы-лассы иазыӡырҩуа, аԥсахрақәа ыҟазаргьы избарҭоу ауаа, абри аус дырны ианалацәажәо, иаҳагу ҳарҳәаргьы садгылоит, жәаҳәарада, аха аус акәымкәаны, 24 сааҭ Facebook, мамзаргьы TikTok уҭатәаны, нас уааҭыҵны, аԥсуа телехәаԥшраҿы абри иҟам, абри иҟам ҳәа зҳәо, уи ргәы иалымсааит, ирӷәӷәаны исҳәоит, дара ргәаанагара ҳаҭыр сзақәӡам сара. Уи адагьы, Ирина Шоҭ-иԥҳа ишазгәалҭо ала, аефир ахь иҭыҵуа аинформациатә дырраҭарақәа рҿы аԥыжәара рымоуп аԥсышәала анҵамҭақәа. Иара убасгьы, аиҳабы ишазгәалҭо ала, атематикатә дырраҭарақәа 80% аԥсышәала ауп ишышьақәгылоу. Убри ҭысҵаарц сҭаху, анализ ҟасҵарц сҭаху, иацклаԥшааит аԥсуа ажәабжьқәа уаанӡа ахронометраж шаҟа ыҟаз, уажәы аԥсуа ажәабжьқәа рхаҭабзиарагьы зеиԥшроу, насгьы шаҟа ирацәаны ԥаса аҵкыс иацҵаны, есышьыжь убри апроблема шьҭыхны, есышьыжь убри ҳалацәажәоит, ахәылбыҽха еизаҳго аефир аҿы аԥсуа ажәабжьқәа ихьысҳан акәым, аԥсуа ажәабжьқәа урысшәала ицо аҵкыс ԥхьаҟа игылазарц, еиҳазарц азыҳәаны. Убри ҳаҿуп, нас атематикатә дырраҭарақәа ҿыц иҟоу ижәбарҭоуп, ахәаԥшцәа ирбарҭоуп, уи иалацәажәоит лассы-лассы иргәаԥхо адырраҭарақәагьы ыҟоуп ирацәаны, еиҳарак иргәаԥхо адырраҭарақәа зегь ԥсышәалоуп ишцо. Аԥсуа телехәаԥшра аусураҟны имаҷым иҟоу апроблемақәа, урҭ ируакуп атехникатә ҭагылазаашьа. Акыр шықәса зхыҵуа атехника лассы-лассы иԥхасҭахоит. Уи аиҭашьақәыргыларазы мамзаргьы аҿыц аахәаразы имаҷымкәа ахарџь аҭахуп. Аха араҟа иҳәатәуп ари аус аҿы ацхыраара ду шҳарҭо атәыла аиҳабыра. Абыржәы ажәабжьқәа злаҳашьҭуа атехникаҿы хәҭак ибжьысын, мчыла напыла аус адыруеит ҳаҷкәынцәа, атехникцәа. Убри иахьа-уаҵәы ҳәа абас ианааҳамхәо ацынхәра аҿыц аахәатәуп. Аҿыц, иара избанзар, 10 шықәса, 12 шықәса, иҵегь еиҳангьы иахыҵуеит. Аҿыц ааҳамхәара ателехәаԥшра аангылоит, иара убри адеталь аухәарц азыҳәан 500 000 мааҭ аԥара аҭахуп. Убри аҟынтәи атехника аганахь аус зуа аҷкәынцәа реилкаара шыбзиоугьы, иара атехника даараӡа ирҿыцуп. Есымша аԥсуа телехәаԥшра иахәаԥшуа рзыҳәан иаҳа игәнызгоит аиҭарбарақәа анҳақәшәо лассы-лассы. Аҿарацәа рганахь иаҳа ҳхьаԥшуа ҳалагоит, акык-ҩбак апроект ҿыцқәа аҿар алархәны идәықәҳҵоит лассы аҟынтәи, ҳахәаԥшцәа ҳара даараӡа иҳазҿлымҳау агәахәара ароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи нас, уи зҵаарак. Ателехәаԥшра апроблемақәа рахь иахьагьы иаанханы иҟоуп ауалқәа ршәара. Абра ҳанааиз иҟаз ауалқәа аиҳабыра ацхрааны ҳазшәара иаҿуп ҳауалқәа. Уи нас ҳара иаҳзынхаз, иҳауз, ҳазааиз, ҳанааиз иҟаз аҭагылазаашьоуп. Урҭ ауалқәа макьанагьы инымҵәаӡац, ҳтелехәаԥшра иагарханы ауалқәа шәара ҳаҿуп. Убри азгәасҭар сҭахуп. Аԥсуа телехәаԥшра хықәкы хадас иамоуп ииашоу ган рацәала аинформациа ахәаԥшцәа рызнагара. Иааҳакәыршан ауаа абри аҵабырг аҳәара иаҳа-иаҳа имаҷхеит. Убри ицо амцҳәарақәа апрессаҿоума, асоциалтә ҳақәа рҿоума, убри амц амҩа ҳанылан ҳаргьы ҳцар, ну, сара сиԥхашьароуп. Сара схы ҳаҭыр ақәҵара бзиа избоит, исылымшогьы сҽазыскӡом. Убри аҟынтәи иахьынӡауа аинформациа обиективтә ҟазшьа аманы иҟазароуп. Насгьы ус ргәы иаанагоит, абри ԥаса ишыҟаз еиԥш, аиҳабыра рпресс-маҵзурақәа ателехәаԥшра иақәыӷәӷәо, ари шәмышьҭын, ари шәмышьҭын, ари ҭышәх, ари ҭышәымхын ҳәа анырҳәоз аамҭа цахьеит. Уажәы иахьа уҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Аиҳабыра иахьынӡарылшо иҳацхраауеит, иҵегьы иҳацхраара ахәҭоуп ҳәагьы сыԥхьаӡоит, аха аиҳабыра ҳара ҳусура рҽаларгалаӡом, ҳара ҳусура иаԥырхагаӡам. Иаҳарбо аинформациаҿы иахьынӡазалшо абаланс амҩа ҳақәныҟәоит. Аҳәынҭқарра илазыжьуа аинформациатә политика аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшраҿы амҩаԥгара сара садгылом, зыԥсадгьыл бзиа избогьы аӡә дадгылоит ҳәагьы саам. Аԥсуа телехәаԥшра еиднакылоит акоманда ду, акорреспондентцәа, аоператорцәа, амашьынаныҟәцаҩцәа, атехникцәа, амонтажҟаҵаҩцәа уҳәа аӡәырҩы. Зегьы русура иалҵшәоуп исылоу, аха ҩнаҭацыԥхьаӡа шәызхәаԥшуа аԥсуа телехәаԥшра адырраҭарақәа. Ари амш рыдысныҳәаларц сҭахуп, раԥхьаӡа иргыланы аџьабаа збо абраҟа, руафхәы маҷны, аха аԥхӡык азҭо, убыс уҳәар ҟалоит, имчны иӷәӷәаны иҳәаӡам, убырҭ рџьабаа азгәасҭарц сҭахуп. Ирыдысныҳәалоит, рычҳара азыҳәангьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, аха зегь реиҳа иҭабуп ҳәа зҳәаша сара сакәым, ахәаԥшҩы ианиҳәа убысҟаноуп адырраҭарақәа ҟазҵо, ажурналистцәа агәалаҟазаара бзиа анроуа, убри аҟынтәи ирықәҿиалар сҭахуп излаго апроектқәа зегьы. 45 шықәса аефир аҿы, ари иагьмаҷым, иагьырацәам. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп ақәра-нҵыра ду. Уажәгьы уашьҭангьы ҳара иаҳҭахуп ииашоу ажәабжь бзиақәа шәызнагара. Шәыҟаз есымша аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амилаҭтә телехәаԥшра аусура атәы иацҵо иазгәаҭатәуп. Аканал анапхгара ахәаԥшцәа ишрыдыргало аинтерес зҵоу ҳаамҭа иашьашәало адырраҭарақәа. Урҭ адырраҭарақәа ахәаԥшцәа рыбжьара азҿлымҳара рымоуп. Ателехәаԥшра есааира ирҿыцуа, уи иадрыԥхьалоит ҟазарала ари аус назыгӡо, иагьаԥырҵоит адырраҭара ҿыцқәа. Аԥсуа телехәаԥшраҿы иахьа уахәаԥшыр улшоит аԥсҭазаара ахырхарҭақәа реиҳарак ирызкны адырраҭарақәа. Дара ирыҵоу актуалрадагьы гәахәароуп урҭ рымҩаԥгаҩцәа аҿар ахьракәу. Убас рацәак ҵуама аефир абеиижьҭеи адырраҭара ҿыц «За чашечкой кофе». Ахьӡ ишаҳәо еиԥш, араҟа аҿар гәаартылатәи рыҿцәажәара мҩаԥысуеит. Дара еиҭарҳәоит рыԥсҭазаашьа, русура, реихьӡарақәа, иара убас раамҭа ззырку атәы. Амҩаԥгаҩ аиҿцәажәара хациркуеит адырраҭаразы итрадициахаз азҵаара, иарбан каҳуоу досу иаликаауа ала. Наш стандартный вопрос: какой кофе ты предпочитаешь? Обычный кофе по-восточному. Да, почему? Ну, потому что он крепкий, а эспрессо, американо и тому подобное я не могу пить. Мне просто не нравится вкус. Это твоё первое интервью или у тебя уже есть опыт? Нет, первый раз. Первый раз? Да, очень нервничаю, но, типа, стараюсь выдохнуть так, типа, Хорошо, не переживай. Ас еиԥш азҵаарала иалагозар, хымԥада, уи хзыркәшо азҵаарагьы азырхиоуп асасцәа рзы. Адырраҭара «За чашечкой кофе» режиссиорс дамоуп Дауҭ Кьышьмариа, уимоу, иаргьы уи анымҩаԥиго ыҟоуп. В этой передаче мы расскажем о молодых людях, об их пути, об их работе, об их любимых делах и как они пришли к данной профессии. Адырраҭара ас изахьӡу, уахь иаарыԥхьо асасцәа зусҭцәоу ҳәа еиуеиԥшым амаӡақәа ртәы ҳзаалыртит амҩаԥгаҩцәа руаӡәк. Саҭамыз, сыԥсшәа абызшәа уиаҟара иахьыӷәӷәам. Са срепатриантуп. Аԥсуа бызшәа са сзын аԥшьбатәи бызшәауп. Аха ҳа ҳдырраҭара азыҳәан ажәақәак сҳәоит. «За чашечкой кофе» ахьӡаҳҵеит адырраҭара, избанзар акаҳуа зегьы бзиа иаҳбоит. Уи анаҳшәо, гәык ала ҳцәажәоит, ҳара ҳдырраҭара аҟны еиԥш. Дауҭи сареи иаҳаԥхьоит аҟазара зроу аҿар, амузыкантцәа, асахьаҭыхыҩцәа, аскульпторцәа, урҭ русумҭақәа, рыԥсҭазаара ҳалацәажәоит. Ажурналистикаҿы сԥышәа маҷуп. Иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп Аԥсуа телехәаԥшра анапхгаҩы Ирина Шьоҭ-иԥҳа сыгәра ахьылгаз адырраҭара амҩаԥгаразы. Маҷк иадамхаргьы ишәзааҳартырц ҳҭахуп аԥсуа телехәаԥшра атематикатә дырраҭара иазнархиаз аҿыцрақәа ртәы. Ҳазҭало амчыбжь азы аефир ахь ицәырҵуеит ателерадиоеилахәыра ахантәаҩы Ирина Агрԥҳа авторс дызмоу адырраҭара ҿыц «Мазеида». Адырраҭара аҭыхрақәа мҩаԥысуеит аҳәынҭқарратә университет ахыбраҿы. Ус анакәха, фырхацәа хадақәас иҟало аҿар роуп. И давайте активнее, пожалуйста, включайтесь. Забывают, какая кровь в них течёт. Почему я так говорю? У абхазов всегда была очень высокая скромность. Да, конечно, мы не должны забывать о том, кто мы, где мы родились, кем были воспитаны, но это ответственность каждого человека. Апрограмма аҳәаа иҭагӡаны ишьҭыххоит актуалра злоу азҵаарақәа, аҿар рдунеихәаԥшышьа, урҭ рынхашьа иазааҭгылалоит дырраҭара цыԥхьаӡа. Это был старт новой передачи, новой программы. Это начало коммуникации со студентами именно в таком формате. «Мазеида» — вполне себе вербальное общение. Присоединяйтесь к нам. «Мазеида». Слово молодёжи. Абасалагьы ҳҳәар ҳалшоит аԥсуа телехәаԥшраҿы аҿар ирызку аамҭа еиҳа аҽшарҭбаауа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аԥҵарамш инамаданы аусзуҩцәа дрыдныҳәалеит. Адныҳәалараҟны иазгәаҭоуп: Ҳаҭыр зқәу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аколлектив, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аԥҵарамш. 1978 шықәса, аԥҵарамза 6 ҳажәлар рҭоурых аҿы акрызҵазкуа рыцхәуп. Абри амш аҽны имҩаԥысит аԥсуа телехәаԥшра раԥхьатәи аефир. Ари ахҭыс аиаша иазықәԥоз Аԥсны жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылеит. 1992, 1993 шықәсқәа рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуа телерадиоеилахәыра аусзуҩцәа русураҟны иаадырԥшыз агәымшәареи ахачҳареи рыбзоураны иахьа иҳамоуп ишьаарҵәыраз урҭ ахҭысқәа рыхроника. Адунеитә уаажәларра иадырит ақырҭуа националистцәа ргыгшәыгра атәы зҳәо аҵабырг. Ателехәаԥшреи арадиои рҟны иаҭахуп арҿиаратә знеишьа, ахамеигӡара. Иахьа аинтернет ахархәагара. ахәара аамҭазы ахәаԥшцәеи азыӡырҩцәеи ирыдгалатәуп аинтерес зҵоу адырраҭарақәа. Гәахәароуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аефиртә аамҭа ахьарҭбаауа, аҿыцрақәа ахьаланагало. Аԥсуа телерадиоеилахәыра аколлектив аҟны апрофессионалцәа ирывагыланы аус руеит ателехәаԥшреи арадиои ԥсҭазаарас измоу аҿар. Ари аԥышәа аихаҳара, аҿиара ԥхьаҟа ацара иазҳәоуп. Абри амш ныҳәазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аколлектив зегьы ирзеиӷьасшьоит арҿиаратә гәазыҳәареи аихьӡарақәеи. Аԥсуа телехәаԥшра амш аҳаҭыр азы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҟаиҵаз адныҳәалараҿы иаҳәоит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аԥҵарамш. Ателехәаԥшра анапхгара ишәымоу аԥышәеи атәылауаҩратә позициеи рыбзоураны иахьа аԥсуа телехәаԥшра аҿиаразы амедиатә ҵакыра аҟны имҩаԥыжәго аусура ахәашьара уадаҩуп. Ҳара агәра ҳгоит аринахысгьы ателехәаԥшра аусзуҩцәа адырра ҳаракы аарԥшра, иактуалтәу адырраҭарақәа, иналукааша асоциалтә сиужетқәа раԥҵара, азҿлымҳара зуҭаша апроектқәа рынагӡара шрылшо. Аԥсуа телерадиоеилахәыра аколлектив ателехәаԥшра амш рыдиныҳәалеит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб. Аԥсуа телехәаԥшра ацәырҵра аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалҵшәоуп. 1978 шықәсазы аԥсуа телехәаԥшра аатрала аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаамҭазтәи аҭоурых мҩа ианылеит. Аамҭа кьаҿ иалагӡаны иазыҟаҵан уи амаҵ зуша. Иахьагьы ателехәаԥшра аусзуҩцәа акыр аџьабаа зцу рус гәыкала иазнеиуеит. Ҳара иаҳхашҭран ҳаҟаӡам Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан зуалԥшьа анагӡараан иҭахаз ателехәаԥшра аусзуҩцәа. Шәаргьы ҳаргьы ҳамоуп ҳзызгәдуу, ҳазхыҽхәаша. Ҳаҭыр зқәу амилаҭ телехәаԥшра аветеранцәа, уи иаҵагылоу аҿар, хаҭа-хаҭала зегьы ишәзеиӷьасшьоит арҿиараҿы ақәҿиара дуқәа, аманшәалара ҳәа азгәаҭоуп Александр Анқәаб аиҳабыра рыхьӡала иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аҟәа араион Ахадара ақыҭанхамҩа аҿиаразы иаԥнаҵаз хықәкылатәи апрограмма аҳәаа иҭагӡаны акомиссиа иалнакааит жәпроектк. Урҭ рынагӡара алзыршо аԥара араион ахатә биуџьет аҟынтә иазоужьуп. Иалху апроектқәа зтәу еиҳарак ацитрустә шәырқәеи афеихои рааӡара рнапы алакхоит. Абаҳчақәа рҭыԥ азалхуп Ешыра, Ӡыгәҭа, Иашҭхәа ақыҭақәа рҿы. Ҳазҭагылоу ашықәс азы иаԥҵан апрограмма ақыҭанхамҩа ашьҭыхра аганахьала. Уи акомиссиа иаԥҵаз акомиссиа ала, нас иалнакааит жәпроект. Апроект аҟны аиааира згаз адгьыл ақәаарыхра зынӡас иазоужьуп 5 гектарк инареиҳаны адгьыл. Уи апроект анагӡаразы иазоужьуп 2 миллионки 700 нызқь мааҭ иреиҳаны. Апроект иалахәылоу рҟынтәи амандарини афеихәа еиҭазҳарц зҭаху рхыԥхьаӡара еиҳауп. Аха иҟоуп апроектқәа голубики ахәырмеи еиҭазҳарц зҭаху. Апроект алахәылаҩцәа аԥара напынҵа раҳҭаӡом. Уи анагӡаразы рнапы ианаҳҵоит ари аус азы иадыԥхьалахәу ауаа. Абаҳча анҳармазеилак ашьҭахь апроект алахәылаҩ иаҳҭоит. Аԥшәмацәа абаҳчақәа рырхиара иахҭнаҳҵаз аԥара аргьежьра рықәшәаӡом. Абаҳчақәа рҵакыра дгьыл гектарк иаҳаӡом. Аҟәа араион ақыҭанхамҩа аҿиаразы ас еиԥш апрограмма анагӡара ҳгәы иҭоуп иааиуа ашықәс азыгьы. Аԥсуа шәаҳәаҩы Анна Агырԥҳа Урыстәыла актәи аканал ала ицо амузыкатә проект «Голос» аҟны дықәгылеит. Лара азыӡырҩрақәа раан иналыгӡеит Анжелика Варум лашәа «День опять погас». Ашәаҳәаҩ аицлабра иацылҵоит Леонид Агутин икомандаҟны. Уажәазы ишәыдаагалоит лықәгылара ахәҭак. Я живу. Просто это не моя стилистика. А почему ты не говоришь? Если ты живёшь, а я умру. Если ты уйдёшь, я люблю. Я тебя люблю. День опять погас. Ашәаҳәаҩ Анна Агырԥҳа ҭелла ҳаҽлымаҳдеит, лара лцәаныррақәа ҳациҩылшеит. Раԥхьаӡа акәны ари апроект 10 шықәса раԥхьа избеит, телевизорла сгәы иҭаскит абри мышкызны схы аласырхәырц. 2017 шықәса рзы акастинг аҟынӡа снеит, аха усҟан сыхиаӡамызт ишахәҭоу, асцена макьана сацәшәон, насгьы абри акастинг закәу ахаан Аԥсны азҵаара ада џьаргьы исымбаӡацызт. Урыстәыла акастинг даҽакала хәыҷык имҩаԥысуеит. Сацәшәеит усҟан. Уажәы акыр ҵуан исазҵаауеижьҭеи сҩызцәа, нас сколлегацәа, сырҵаҩцәа, сҵаҩцәа, банбаҳбо, банбаҳбо, абри ателевизорла сцароуп, сцароуп, аха хәҭакыс убас исымаӡамызт. Нас саҳәшьеиҵбы исыҵалҳәеит, абри ашықәсан бхы алабурхәыр цәгьамызт ҳәа. Нас анкета ахарҭәааразы сҽазыскит, исышьҭит, снеин, исзасын, ааԥхьара сырҭеит Москва акастинг ахь. Аиаша сҳәозар, даараӡа сгәы иахәеит. Исхашҭхьан анкета шысышьҭыз. Анна, бара инабыгӡаз ашәа даара иԥшӡан. Избан уи залыбхи? Ари ашәа раԥхьаӡа акәны исаҳаит Хьыбла Герзмааԥҳа лынагӡарала. Салыԥхьеит сасра, убасҟан ислырбеит абри ашәа, ибымаз баԥхьаҟа џьара ибыхәап ҳәа ислырбеит. Сара ахаан исмаҳаӡацызт ари ашәа, Анжелика Варум лашәақәа егьырҭ саҳахьан, аха абри ашәа ахаҭа раԥхьаӡа акәны Хьыбла лҟынтәоуп иахьсаҳаз. Акастинг анеисан, ҳарыԥхьеит арепертуар алхразы. Ефир аҟынӡа инеиаанӡа апродиусерцәа, аредакторцәа иаҳзалырхуеит ашәақәа. Убра ҳаннеи, иҳадырҵеит 10-ҟа шәа, англыз бызшәала, урыс бызшәала иалаҳхырц. Ҳаннеи, убарҭ ашәақәа рҟынтә иалырхуан ашәак, аефир аҟынӡа инеиуа. Убыс ари збеит абри ашәа алырхырц, избанзар, апродиусерцәа излагәарҭаз ала, абри ашәаҿы стембр ибзианы иубарҭан, нас исналон, изларҳәаз ала. Амала, аҵыхәтәанынӡа иҳаздырӡомызт анаставникцәа иҟало. Акастинг амш аҽны Аксиуша иҳалеиҳәеит анаставникцәа иҟало. Анаставникцәа рыхьӡқәа анеилыбкаа, изусҭцәоу аныбдыр, бара захь бақәшәарц бҭаххада? Леонид Агутин дааҳәит бара бахь, иара иакәзу ибҭахыз, мамзар даҽаӡә иахь иаҳа бгәы цозма? Аиаша сҳәозар, Леонид Агутин далысхырц сҭахын 10 шықәса раԥхьагьы. Избан акәзар, иаҳа музыкала дысзааигәоуп, аха сицәыԥхашьон, аиаша сҳәозар, Агутин сицәыԥхашьон, насгьы сгәы иаанагон, иԥшәма лашәа аниаҳалак, иаҳа иџьбараны ахәшьара сиҭар ҳәа сшәон. Анна, бара бзы Аԥсны ахьӡала ақәгылара, ҳәарада, гәадуразар акәхап. Хымԥада, хымԥада, Аԥсны ахьӡ сызгар сҭахуп, изласылшо ала. Сара издыруан ари ахҭыс, хымԥада, Аԥсны зегьы ишахыҵәо, насгьы ишахәаԥшло. Уи азын асценахь санцәырҵуаз, Аԥсны ахьӡ шысҳәаран сыҟоу. Избанзар, ари уаншәо хәыҷык иухашҭуеит, ухьӡгьы ухашҭыр алшоит, хәыҷык сацәшәон абри. Саԥхьаҟа сгәыӷуеит ари апроект аҿы схы бзианы иасырԥшып ҳәа, Аԥсны ахьӡ касмыршәроуп. Аҟәа имҩаԥысит ашәҟәыҩҩы, аиҭагаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Денис Чачхалиа илекциа «Аԥсуа ҭоурых ҿыц блала» захьӡыз. Уи рхаладырхәт аҵарауаа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәа, аинтеллигенциа. Ари алекциа дазыӡырҩит, алкаагьы ҟалҵеит сколлега Алика Ҭраԥшьԥҳа. Ашәҟәыҩҩы, аҭоурыхҭҵааҩ Денис Кьыршьал-иԥа Чачхалиа илекциа «Аԥсуа ҭоурых ҿыц блала» ахьӡ машәыршақә иалимхӡеит. Иара ишазгәеиҭо ала, уаанӡа ҳазҭагылаз аамҭеи уажәтәи зынӡа еиԥшӡам, аха аҭоурыхҭҵааҩ иажәақәа рыла, аамҭа зҽаԥсахыз ауаа зегьы рхаҿы имааиӡеит, рмилаҭтә хдыррагьы рацәак ианымԥшӡеит. Усҟантәи арежим иҟаз асовет ҳәынҭқарра аан абри аԥсуаа ҳаиҵархара, зехьынџьара, акультуратә ԥсҭазаараҿы, аполитикатә ԥсҭазаараҿы, аҵараиурҭаҿы, егьи зехьынџьара. Убри аҟнытә убысҟан еиҿыркааз, иҟарҵаз аидеологиа иахьа убри ҳацныҟәоуп, ҳацныҟәоит, убысоуп ҳшаауа. Убри аҟнытә ари ауаажәлар ирԥырхагамкәаны, аха абри аԥсахра ҟаҳамҵар ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Қырҭтәыла аҭоурых ҳәа изышьҭоу ари аԥсуа ҳҭоурых иаарҳәны, даҽа культурак ахы иҭарԥаны убысоуп ишыҟарҵаз. Аха иара уаԥхьа уҿынаухыр, акарандашь кны, иҿаҿаӡа иубоит ари аԥсуаа ҳара ишҳҭоурыху. Уи ус акы, уажәы даҽа шәҟәыкгьы ҭсыжьит, уигьы уаҩы инарбоит абри, хымԥада, иара қарҭвел бызшәала иҩуп, аха иаҳәо аԥсуа хҭысоуп, аԥсуа ҭоурыхоуп. Убри аҟнытә иахьӡысҵеит ари иахьатәи ҳалекциагьы, аԥсуа ҭоурых ҿыц блала. Денис Чачхалиа дазааҭгылеит аԥсуа ҭоурых еиуеиԥшым аамҭақәа рзы. Ахсаала аҟынгьы еизаз идирбеит ажәытәан Аԥсынтәыла иаҵанакуаз адгьыл ҵакыра уи аҳәаақәа ахьынӡанаӡоз. Денис Кьаршьал-иԥа иҳәеит иара дзыԥхьахьоу ақарҭвел ҩырақәа рҿы иану аԥсуа аҳра анышьақәгылаз, аҽанарҭбаауаз атәы аинформациа ақырҭшәала ишҩыз, аха уаҟа ишаарԥшыз аԥсуаа ҳҭоурых. Ақарҭвел ҩырақәа рҿы иҳәан аԥсуаа аҳра амчра ду шамаз, аха иахьазы мрагыларахьтәи ҳгәылацәа иааҟәымҵӡакәа Аԥсны аҭоурых аицакра ишаҿу. Ҳара убысоуп ҳшарбо Қырҭтәылатәи аҭоурых аҿы, ҳара Қырҭтәыла хәҭа хәыҷык, рацәак акгьы аанамго убыс ҳалахәызшәа, ҳалазшәа. Аха иара ахаҭа ҳанахәаԥшыҵәҟьа, ус акәӡамызт ишыҟаз. Аԥсны ракәын идуӡӡаны иҟаз, рацәак ҵак дук змаз акәымкәаны, уи еиԥш аҵакы змамыз акәны, иалахәын убра Қырҭтәыла. Ари зынӡак аҭагылазаашьа аԥсахуеит. Уи ҳахькылнагогьы макьана иҳаздырам, избан акәзар, ари ҿыц иазхәыцтәуп, ари даараӡа, макьана иахьазыҳәан аҭакқәа ҳзамҭо аганқәа даара ирацәоуп. Алекциа иаҭааз иазгәарҭон Денис Чачхалиа ашәҟәыҩҩра еиԥшгьы аҭоурыхҭҵаара даҿуижьҭеи акрашааҵуа. Уи еиқәыршәаны иҭижьхьеит акы акәымкәа Аԥсны аҭоурых амаӡақәа аазыртуа аусумҭақәа. Ари ахырхарҭа иара ааԥсарак ҟамҵакәа аус адиулоит. Архивқәа рҿы, ана, ара, археолог бзиа анышә, абри зегьы-зегьы еиҩыжаан нахьхьи иҵәаху абри аԥшаах, аҭоурыхтә ԥшаах шиԥшаау, абас иԥшаатәу усуп иара дызҿу. Ҽаӡәызар, са сгәанала, ашәҟәыҩҩы, са сышәҟәыҩҩуп, ҭоурыхҭҵааҩцәа ыҟоуп, дара рус иаҿыз, са сус заҿыз ҳәа игәы иаанагар ҟалон, ус ҟаимҵеит Денис. Иахьа ахьаа ахьҳамоу, агәҭыха ахьҳамоу, ҳжәытәтәи ҳҭоурых, абжьара шәышықәсатәи аҭоурых, ҳа ҳаҵарауаа иҟам, рыԥсаҭа бзиахааит, иҟоугьы аусура иаҿуп, маҷк иҟарымҵаӡац, аха ишазымхоз, ҳамчқәа иҵегь ишҳарӷәӷәаша дырны далагеит. Ахьҟәыршәа иаԥсоуп иааҭижьуа, са усазҵаауазар. Алекциа анхыркәшаха уи иазыӡырҩыз, ирызцәырҵыз азҵаарақәа аҵарауаҩ ирҭеит. Убри инаҷыдангьы иазгәарҭеит Денис Чачхалиа имҩаԥиго аҭоурыхтә ԥшаарақәа хәы змаӡам ак шракәу, ҳаԥхьаҟагьы ари аус иацҵатәны ишрыԥхьаӡо. Алика Ҭаршьԥҳа, Арина Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Џьаргьы ииашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҟны.